E shownan Armand ta un un regular caba. Ah? Sí. Mi ke men di Sa nos di a tres biaha, three strikes, no? Armand contame gallo, con ta bayendo cu mes ba ba gradua caba, esey ta un tremendo noticia. Sí, correcto. Nos a entrevista bo den diferente fase di di locual ta bo opleiding, toch? Sí. Fase uno, fase memei, anto fase final tambe aparentemente. Tremendo gallo, ta wega, nice, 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 nice. Awor Armand, awokinan ku bo bo tin un bon perspektiva di por duna di henter bo trayektoria den lokual ta basikamente e e opleiding di mas yòn ku nan tini, ku ta system. Kiko bo por bisa ei? Pasobra kiko esaki ta lokual ta e partinan importante ku mi a laga atras durante di opleiding, ku ku nan ku a mene impaktá bo te dia djawe? Bon, pa kuminsá e trayekto, kuminsando di ora ku bo a entrevistá mi durante Covid, esei tabata ta, Yes, yeah. e tabata ta den tempunan duru, pero bo sa kosnan ku a ègt stick to mi durante di e opleiding kinanan tabata ta e parti kaminda ku ègt Kon e ta sluit aan e parti ku nos falta di djele den nos den nos komunidat na Aruba. E ta kaminda ku nos tini ful un achtergrond den e parti sientifiko pero kon ku bai bini esei no ta un parti ainda kual ku ta desaroyá den nos komunidat na Aruba. Korekto. Tin un nesesidat p'ele. Sí. Korekto, korekto. Ma bisa esei tambe di dos biaha ku mi tabata Exactamente, kinan. sí, mi ta kòrda, mi ta kòrda, mi ta kòrda. Anto trobe mi ta sinti ku tòg wèl, awor aki nan tin hopi hende ku ta bisa wak, bo sa, this could be fun. Bo sa, vooral si, si bo tin passion pa, pa loke ku ta parti di òf tópikonan di sostenibilidat, esaki ta algu ku ta super fun tambe, sigur, sigur. Sí, ey, wak, mi no ta bai gaña niun hende, e no tabata ta fácil, sí. Mi tabata ta ku famia i trahando tambe full time, dus fácil e no tabata ta. Pero mi tin ku bisa tambe ku esnan kual ku por logra wanta e promé aña di system, ey, bo chèns di sobrebibí e opleiding tambe ta pasa. It makes you tough. Djis pa agregá, Fef ta mesun ku. E e prome aña ta aña di mas duro. Pa mi anto e prome aña ta e tormento gayo. Sí. Pero manera ku bo a kuminsá kustumá kaba ku e sistema di kon e skol ta traha, bo ta ya kuminsá adaptá tambe na na lokual ku ta e e opleiding. Segun mi esei Korekto. te e prome aña ta letterlijk e e big test tanto si e ta algo pa bo naturalmente bo lo adaptá fásil. Sí, nan ta nan ta hasi esei taktikamente tambe no, pa filter out esnan kual Yes, ku ègt yes, tene e pashon yes. pa sigui bai. Mi ke Yes. mende prome aña tambe mi haña mi mes ku un par di herkansing tambe, pero ata mi ki, mi a gradua. Bo a gradua Gayo, bo a gradua. Awor ki nan bo ta bista follow nan masters program, korekto? Sí, dus ta den februari mi a tuma e desishon e ora ei pa sigui ku e masters, despues ku mi a gradua den sèptèmber. Anto, ya, e ta pa asina persiguí e parti di knowledge, no? E parti di sigui tòg tin e kuriosidat den nan pa sa mas. Tremendo. Sí. Esei ta, esei ta importante ya ku esnan ku ta disidiendo kisas pa por follow e opleiding ki e tin e question mark ku ora mi kaba kiko mi hasi, mi por sigui studia? Esaki ta un posibilidat tambe. Sí, klaro, bo por sigui studia. Di otro banda tambe ami a haña oportunidat di hasi e parti di studia i traha at the same time. Ya, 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 ya. Anto. Esei tambe ta un it's another it's another ball game ban pone asina. Exactamente, exactamente. Pasobra ey e parti kaminda ku mi a studia anto ku mi ta siñando mas tambe di ki kon pa aplik'el e afonan den bida real ta kere esei tambe ta un algo hopi interesante pa e e oyentenan por skucha di dje. Claro, Sobre claro, ku claro. Ey Tin hopi hende ku ta ku tin e pregunta di kiko mi ta bai hasi despues di hasi system. Pero bo sa awor aki nan na nos pais no ta desaroyá den e parti di sostenibilidat. Tin hopi inseguridat den e definishon di sostenibilidat den nos komunidat. Asina ta ku tini tini un par di kònòpinan ku nos tin ku hala anto ku nos merkado la parti laboral mester kuminsá sluit aan tambe na e parti sostenibel. pero den forma korekto. Korekto, korekto. I atrobe e topiko di sostenibilidat ta literalmente riba tur tereno ta bo Sí. bo por aplik'é. Den turismo, den bosnan kaso tambe ku eigenlijk ta teknikamente turismo tambe. Sí. Dus bo por aplik'é den asina tantu tereno ku eigenlijk e ban pone asina kinan, trabou tin. Sí, no, trabou tin. Anto, wak, mi mi funshon awor kinan na aeropuerto ta safety, safety officer, i e ta. Mi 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 achtergrond den sostenibilidad anto for e parti sientifico no a bay perdi. E ta cu durante di mi añanan cu mi tabata studiando m'a haña e e skills, mi a haña knowledge Okay. pa asina e renanan tòg mi por aplik'é kaminda ku mi ta awor akinan. Dus pèrdí e no ta. Pero bo tin ku duna bo mes e chèns tambe pa sigui Exactamente. siña. Exactamente. Sí, sí, Anto sí. no expect ku bo ta yega grado anto ku bo ta den un management position, pero si no. So, anto ku ta kuminsá poko poko sí, no, amigamente. Sí, stap voor Pero, stap. pero atrobe, e, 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 e ta kuminsá na e diploma ei, i no solamente e, e diploma, so bia e diploma ta e papel, pero lokual ta e knowledge ku bo a acquire ta kuater, kuater aña ta, no? E opleiding mes ta tres, pero Tres mi a aña. hasi den kuater. Ok. A tuma mi tempo. Ja, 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 ja. Tres of kuater aña. Hopi di opleidingnan na UA ta ieder tres of ieder kuater aña. Si bo ke bai un tiki mas largo, bo por hasi tambe lokual ku ta e e trayekto un tiki mas largo pa sierto opleiding. Pero en todo kaso, importante ta e konosementu ku bo ta acquire durante di e temporada ei. Korekto. E diploma ei ta asina importante, bèrdat, pero on the long run e e konosementunan keremi bo ta hiba pa bida. Sí. Pa semper ta bai. Yo no por kita koe na fe bo. Sí, korekto. Pasobra ku tin di tópikonan, vaknan ku mi a haña durante di e opleiding ku ainda manera tin di partinan ora ku ingenieronan, ora ku sientífikonan mester papia over di e tópikonan òf over di data mes. Nan ta mustra bo un grafik anto tòg bo ta keda manera, pero esei no ta klòp ku loke ku mi a haña. Sí, ke men tòg bo tin e abilidat di at least Cuestiona cierto informacionnan cu ta wordo presenta na bo. Yes. Ta esey ta e parti importante di tin e bachelors, caminda cu bo tin e habilidad di por haci e preguntanan critico. Exactamente. Tremendo mes. Bon bisa. Asina ta. Asina ta, paso bo ta mes siña. Dus, hey, wanta, tin algo cu kisas nos por cuminsa discuti un rato riba locual cu ta e conocemento cu bo tini. Ban un rato riba locual paso atrobe mayoria mucha haya sa si nan a slaag of no. Bo tin esnan cu tin herkans en berdad. Cu aki un par di dia, siman, ta bay haci alcance, bo haci nan ta logra y gradua. Pero deadline ta djis aki pa por sign up. Sí. Awor nos tin e neiging cu ah, anochi prome ora mi tin mi gradua ta coge, ora mi ta bay registra. Anto mi ta deci ta eigenlijk no no ta nodig pasobra bo ke bay vakantie, bo ke bay celebra, siñera bo ta biahando tambe. Dus pa avoid bo mes e deadline, ami lo bisa registra di bia. Korekto, no, mi ta kulpabel tambe di esei, anto ami no a ni a e chèns di selebrá, ke men. E e shownan dia diesinko ta e deadline, anto e ta hopi importante si abo studiante si bo a kaba di grado of bo bo tin ya kaba resultado, bo sa ku bo ta bai tin bo diploma. Importante ta pa bo registrá fásil. E e manera di mas fásil ta via di e website di UA mes, e ta ua.ui. Bo ta wak tur lokual ku ta linksnan ku ta yuda bo pa bo por registrá sin ningun problema. Asina ta ami lo bisa. Registrá awe mes. Bai va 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 lia lia. Armand, ma por último, net pro promé ku nos sera, kiko ta bo bo end goal? Awor kinan ku bo ta bisa follow lokual ku ta bo masters tambe. Kiko ta bo end goal na unda bo lo ke yega riba un nivel profeshonal en todo kaso? Bon, m'a disidí di sigui ku e masters pa hinka mi kurpa den den duro. Den duro! Den duro! No, pero m'a disidí di hasié pasobra ku mi tin e kuriosidat, mi kier sa mas, bo sa. Anto den e delaster seis lunanan ku mi tabata bezig ku e masters kaba manera m'a bisa ku e bachelors mi por identifiká sierto problemanan, mi por at least hasi sierto preguntanan. Awor aki ku masters e ta hiba bo na e siguiente nivel. E ta. Pa asina bo por analisá tambe e problema, anto pa yega na duna rekomendashonnan ku un perspektiva mas krítiko te asta. Kier men e ta pa ami anto, mi kuriosidat a stimulá mi pa asina mi por a hasi pa sigui ku e masters, pero di otro banda tambe ta pa asina, bo sa, mi kier tini e parti kaminda ku mi por sigui kuestioná na yega na un solushon kual ku ta sostenibel. Pasobra ku esei ta e doel di e opleiding, pa yega na solushonnan sostenibel. Tremendo, tremendo. Duidelijk, duidelijk man. All the best ku esaki tambe atrobe. Mi ta spera ku esnan ku ta skuchando awor akinan tambe, si bo ta tin duda ku si bo wanneer bo kaba bachelors, kiko ta next pa mi, bo por sigui masters tambe. Woki mi ta sigur ku nos lo kombersa bek soon tambe pa nos a hisa kon ta bayendo ku mas di bo bo opleiding. All the best pa ku esaki tambe. Hopi hopi danki man. Tremendo. Mi ta spera ku mi tei atrobe otro. No, mi ta sigur ku bo tei, gayo. Ta wega. Eh, eh. Man, hey, all the best. Nos ta keda den kontakto pa mas tambe, alright? Alright. Hey, Bon, sigur, ah. Danki, no? Eso. Ta Armand tambe, eh? Armand ta e, e prome studiante, eh, si mi no tra di, di system ku nos a entrevista. Anto, nos a pasa den tur trayektoria durante di COVID kaba. Ta asina hopi, eh, COVID ta 2021, no? 2020. Asina tanto tempo a pasa since cu nos tin e segmento aki hunto cu Universidad di Aruba. Y trohe nos ta menciona esaki pa motibo cu nos kier overtuig abo. Kisas ke bay tuma un break of e ta ok pa tuma un break. Pero si bo ta den un break caba anto awor aki nan bo ta cuestionando kico mi haci riba nivel academico. Well, registra prome cu dia diesinco. Registra prome cu dia diesinco ya cu nos tin tur e segmentonan aki nan hunto cu studiantenan, alumni tambe. Nos ta conversa un poco riba nan trayectoria pa nan por siña bo tambe cu hey, esey ta e richting cu bo tin cu.